Radi ovaj čaci ovdje, mota kablove. Evo, stigli su ovdje neki sendviči. Ovdje su sve puni šatori, još ima čacija. Ovo su ovi vojni šatori. Može sendvič jedan? Ne daju sendviče deci. Samo oni da jedu, deci nema sendviči. Evo ovdje su neke spavaće sobe, tu imaju. Ovdje je dečiji parkić. Ova trava je skroz propala ovdje. Nema ništa. Ovdje je sve bilo puno šatora ovdje. Kod WC-a tu. Stvarno jadno izgleda ovaj park, tuga. Što su uradili čaci. Evo još malo je ostalo traktora, većina je odnešena. Evo. Ovo je sve bilo puno traktora, sad je ostalo ni pola. Ova kaljuga ovdje. Evo ga dečiji parkić. Ne može deca da se igraju. I ovo su šatori na igralištu. Sramota. Evo tu kampuju ovdje na igralištu. Tartan. Evo neki zaljubljeni čaci. Evo ovdje puno đubre. Kaže Flaviju stoka jebi. Ovdje je ostao samo ovaj jedan JSO šator. Ovi beli su prazni ovdje. Tamo se greju na vatru. Cisterna. Standardno stanje ovdje. Znači ove okole su sve pokupili šatore. Ostaju samo ovi u sredini, čekaju, izgleda da čekaju ovaj miting, ovaj 28. je najavio predsjednik. Ova raspala trava, požutela, gdje su bili šatori, pogledajte. Totalno spržena trava, šta su radili ovdje, su pišali. Zašto je požutela trava, ja ne razumijem. Pogledaj, ovdje je bio šator, sve žuto. Ovdje je izorano. To treba sve da se sadi ponovo. To je, evo danas nisu maskirani policajci, obični policija. Evo ove devojke.